Выжлэн кылем люкетъёсыз кильмезь шур вадьсы но ог 10 ар сыло ни. Юбоосыз борды чукало писпуос. Соослэн лыдзы арысь аре тросгес но луэ, озьы шур тыметлы пӧрме. Нош со кышкытлык вайыны быгатоз тулыс тудву дыръя. Эй, милемлы басьтоно, потому что тӥни луэ бадӟым затор, и вань вероятность, что ку бадӟым ву луиз ке, деревня с головизны Язок может затопить. И ещё вань опасность, значит, что тӥни рядом линия ортче, и опораез может подмыть берега, и опора усёз, и трос калыкъёс, адямиос Копка ёросысь кылёзы где-то на сутки тылтэк. Шур Вуж выж дортӥ азьвыл бызён сюрессэ воштӥз ни. Ярдур куашка, нош вӧзазы электротыл нуись юбоос, соос пограны быгатозы. Соин ик шугъяськытӥсь учыр луэмез возьматэк, али ик югдурез воштоно. Милемлы взрывный ужъёс лэсьтоно, взорватьтоно. И думаем, что правительство мыноз милемлы пумитамы, выделиттозы уксё, и ми со ужъёсты быгатом лэсьтыны. Пуштытон ужъёслы 300 сюрс манет кулэ. Та куронэн ёрос администраци вазиськиз ни кивалтэтэ. Но выжлэн кузёез, Минтранс, паймемын, малы соосын нокин но ӧз герӟаськы, югдурез мукет сямен но воштыны луэ ук. Никаких взрывных работ там на данный момент не будет. Подготовлена смета подрядной организацией. В адрес нас администрация не выходила, в адрес министерства. Выжлэсь кылем-мылемзэ пуштытыны уг яра. Люкаськем писпу сӥльё выль выжез ярантэм карыны быгатоз, со уго кӧня ке метрлы гинэ кыдёкынгес сылэ. Соин ик выль выжез котыраз люкаськем сӥльёез техникаен утялтозы. Отын со ужаны кутскоз куазь кынтэм бере. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.